Caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Lai Christian Church in ni ni online ah rak i pummi le hika hmun ah aa pumi thawngṭha a ngaimi nan dihlak cungah nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Pathian nih a kan pekmi daihnak Jesuh Khrih a kan khamhnak le Thlarau Thianghlim umpinak nan sinah um ko seh ti kha hika van chim ka duh. Le tuzing caan hi vawlei a chen i kan zoh ahcun kan pawngkap ah naite zongah mithi thawngvang kan theih ngakchia thlanga te hna a simi a kan kaltakmi an um. Thawngpang a dai lo ngai cu lakah zawtnak nih tampi kan thinlung a kan buaiter. Le cu lio ahcun a ummi kan si i hika hmun ah kannih belte cu kan ṭhat lei ruang si lo, kan fim ruang si lo, kan din ruang si loin Bawipa nih vel a kan ngeih rih i caan ṭha kan hmuh khawh caah Bawipa a min ka thangṭhat. Le a dam lomi tampi an um. Zun ngai in atu ah a ṭap hrammi zong Bawipa nih hnem hna ko seh ti kha kan thlacamnak a si. Nubu hruainak in zarhteni paoh thlacamnak a um. Nubu pawl nih fel tein nazi ṭem nan i thiah le thla nan cam kan nih chung zong nizan nazi chun suimilam pahnih in pathum karlak Joy nu he kan biakinn ah thla kan cam ve le a ka kip in thla nan cam ti kha kan zumh i thlacamnak kha a biapi ngaingai mi si. Pathian he i komh tluk i a biapi mi um lo. Pathian he i komh in a chuakmi hnangamnak tluk i hnangamnak le a tlingmi um kho lo. Pathian he i komh hi ralṭhatnak zong si ti kha biahmaiṭhi ah van chim ka duh. Nihin ni ah hin ral a chiami hna caah keimah bantuk in ral a chiami hna caah thawngṭha hrawm ka duhmi si i ṭih hlah timi kha a tlang ah kan tar duhmi si. Kan Bible ca kan i thimmi ka van rel lai. Isaiah 43 a hme pakhat in ka van rel lai. Israel nangmah aan sertu Bawipa nih hitin a ti, Na thinphang hlah, kaan huhphenh lai. Nangmah cu na min in kaan auh, keimah ta na si. Tithuk na tan tikah na sinah ka um lai. Harnak na inmi nih aan tei lai lo. Mei alh na tan tikah aan kangh lai lo. Harnak na inmi nih aan hliam lai lo. A dang pakhat ka van rel rih lai i Timote cakuat chungah kan rel ṭhan lai i Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia ah a kan ser lo. Ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah uk khawhnak tu ah khan inn khan a kan khahter. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Le Isaiah hi kan chim lengmang bantuk tein nan theih ciami si Isaiah hi uk 60 le Bible ca hi a dihlak ah uk 60 le uk ruk si. Isaiah hi a ngan 66 a um i hika Isaiah hin 39 Biakam Hlun ah khin 39 um i 39 Isaiah zong nih hin Israel mi hna Pathian fa an si nain an mit a cawtnak le thinphang lengmang in khua an saknak le Pathian an theih khawh ve lo ning le an cungah dantatnak a tlun lainak kong kha a chim. Le a dang 27 Biakam Thar bantuk nih hin evangelist bantukin a chimmi cu a Pathian khamhnak le Pathian nih umpinak, Pathian nih kan khamh lai a tinak kong kha khamhnak kong kha a chim. Khamhnak kong a chimmi evangelist paoh nih an chimmi cu sualnak in an coih le Pathian dawtnak a ngan ning le Pathian vel a ngan ning an chim bantuk te khan Biakam Hlun ah 66 um i 39 kha Biakam Hlun kan ti Bible ca chung som sorry Bible ca dihlak kha 66 si 39 Old Testament si Biakam Hlun Biakam Thar kha 27 a si. Isaiah hi 66 si 39 kha Israel mi hna Pathian nih a dawt hna ning le an theih fawn lo ning le an tlaunak kong kha a chim i 40 na aa thok i khamhnak thawngṭha kha a chim. Le mi cheu nih an i sakmi cu Isaiah hi evangelical prophet deuh si an ti. Evangelist deuh, khamhnak kong deuh a chimmi prophet a si an ti. Le cu chungah ka van i thimmi Bible cacang hi Israel kha Pathian nih Isaiah hmangin thazaang a pekmi si i hika hi Isaiah 40 a hme a ah hlei pathum hei ti bantuk asilole 41 zongah ṭhiamṭhiam in hihi a nolh lengmang. Ṭih hlah Israel, nangmah cu ka thimmi na si ti kha atu le tu te a tharchuah ṭhan a bia kha prophet hmang in a mi hna kha a chimhmi hna si. Le nihin ni ah kan velchum ah harnak a tampi, ṭih awk a tampi, kan dihlak tein thinphang in a ummi tampi kan um. Kan rian kan kal tikah kan hna ngam lo. Cun kan rian lahkhah kan chuah tik zongah hin atu lio ah cun voidang bantuk kan si lo. Zei kan ti lai? Voidang bantukin hlokhlawn kan um ngam lo. Kan i chiahret deuh asilole kan i sum deuh kan ti lai cu a ruang cu hmailei zei thla cang te lai ti zong kha a ruat deuhmi kan um. I ralrin cu a ṭha. Sihmanhsehlaw nihin ni ah ka chim duhmi cu ṭih hlah ti kha Pathian bia a si ti kha a thar in chim ka duhmi si. Kan Bible ca chungah hin ṭih hlah ti hi voi 300 le voi 60 le voi ruk a um ti kha cu kan theih lengmang cia si. Kum khat ah ni 300 le ni 60 le ni nga um leap year timi um le cucu a tam deuh ca zong ah cun a si ti kha a si. Nikhat voi khat hi a chim duhmi cu Bible nih Pathian nih a mi a fa hna hi ṭih hlah ka fa na sinah ka um ko ti kha a kan chim duhmi si ti kha kan theih pengmi a si. Pathian nih a fale hi ṭihnak tangah khuasakter a kan duh lo ti kha kan dihlak tein kan theihmi si. Ni ni ah ṭihnak a neimi nih muthla ṭih zong a si ah, mifir ṭih zong a si ah, thlarau ṭhalo ṭih si zong ah, Satan ṭih si zong ah kha ṭihnak vialte kha a teitu kan si i nihin ni ah Pathian nih a fale hna sinah a kammi tithuk lak kan kal tikah mei kan tan tik zongah cuka hmun nih harnak a kan pek khawh lonak ding kong kha a kan chimhmi kha hika thawngṭha hi phuan ka duhmi si. Vawlei cung a si harnak nan tong lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u a titu kha Bawipa a si. Cu a bia cun thazaang lak ka duhmi si. Le a hmasa bik ah ṭihnak kong hi a hram in kan cawih lai. Ṭihnak hi khoika in dah a rat? Pathian nih minung a ser tikah minung kha Eden dum ah chiah tik hna ah ṭihnak an rak um maw tiah cun pakhat hmanh ṭihnak rak neih dawh an si lo. Saram vialte kha an uk hna, zeizong vialte kha tabau ah hi vawleicung sining pi hi Pathian le anmah lakar ah lawmhnak um chung cu a dai le anmah hnangamnak um. Cucu ṭihnak zeitik in dah rat tiah cun Genesis a ngan pathum a hme pahra kan hmuh tikah cun zeithla kan hmuh tiah cun Pathian kha Eden dum ah a hong i chawh kha Evi le Adam nih an theih tikah an thin a phang ti si. Taklawng in kan um hi a kan hmuh sual lai ti an phang ti si. Kha hlan popoh ṭihnak um lo. Zei ruang taklawng kan um ti kha an i hngalh ti cun Satan nih silole rul nih a tukforhmi hna ei awk lo a simi thingthei an ei hnu khan thinphannak Pathian he i ton duh lonak Pathian ṭihnak ṭih kan ti tikah Pathian kha zeilo dawtnak in ṭih si loin phundang in a ṭhalo zong in an ṭih. Pathian neihnak tu a hmang loin khakha Pathian he i ṭhennak tu ah an hmang i khakha ṭihnak a rak hmasatnak cem kan hmuhmi si. A pahnihnak kan van hmuh ṭhanmi cu Genesis a ngan pali a hme 11 in 14 tiang ah khan ṭihnak pakhat kan hmuh ṭhanmi zei si tiah cun Kain nih a nau Abel a thah tikah Pathian nih dum chung khan a chuah. Dum chung khan a chuah i cu tikah cu dum chung in a chuah tikah cun a ka hmumi paoh nih pei an ka thah ko lai cu ti ṭihnak a thinlung ah a ra. Le khakha hi kong hi cu Bible aho a ka hmu ding a timi ho kong dah aho dah a chim duhmi ti kha cu Bible in phundang in council pakhat a lianpi a si lo mu aho thla an si hnga Evi le Adam nih tilo Pathian thil ser a dang an um ṭung lo aho thla an ṭih a rak ṭihmi kha si hnga ti zong kha ruak tampi um sihmanhsehlaw ṭihnak timi hi a biapi a hram aa thawknak cu Pathian he i ṭhennak hin a chuakmi si. Pathian he i komh ngam lonak, Pathian kha nei ngam lonak, Pathian he i ṭhennak in khan ṭihnak le phurunnak timi hi a chuakmi si ti kha fiang tein kan hmuhmi si. Cucaah cun minung paohpaoh hi zei ruangah thla kan hna ngam khawh lo, chawlava tampi neimi zong an hna ngam kho lo, ralkap tampi nih cawkmi zong an lung a dai kho lo. Si lo mei, hriamnam ṭhaṭha a neimi zong an hna a ngam kho lo. Ṭihnak in vawleipi a khah caah vawlei cungah an ṭih tuk ruangah khoika ram paoh nih hin vawlei ah ral hriamnam hi tam bik an i ser hna. A ngai te tin America nih vawlei cung ṭhangcho cem ram kan si nain hriamnam ah rung cem si phundang in chim si ahcun i vengnak a ruah. Zei ruang i ven cu a duh ti a ṭih caah si cu. Vennak ka neih lo ahcun hriamnam ka neih lo in ka ham ka him lo ti kha theih caah vawlei cungah budget ah tam cem a hmang khomi a ṭihnak a phenh khawhnak hnga ding caah hriamnam a ser cemmi budget tam cem hmangmi hi American si. American lawng hlah eh Kawlram hmanh nih khin khi tluk ram fate nih khin ralkap nih billions of dollars in Russia vanlawng hna an cawk vai thilri hna Myo Korea hna an cawk ti bantuk hna ca kan rel tawn si lo mei zeicah tiah cun vawlei hi Amah lawng i ummi cu Bawipa he um lomi cu ṭihnak in a khat i khoika poah ah ṭihnak kha a karh tuk caah ṭihnak an phenh khawhnak hnga ding caah chaw le va zong tam cem hi rampi nih hmang cio a si an ṭih caah a si. Pathian he an i ṭhen hlan ahcun Bawipa he an i komh lio ahcun phuhrungnak, ningzahnak, ṭihnak, thinphannak pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa he an van i ṭhen le cangka Bawipa nih tuah hlah u a timi an tuah le cangka phuhrunnak an nei, thinphannak an nei, ṭihnak an nei. Mi an hmuh lo zongah pakhat khat nih zeiti maw a ka tuah ko lai ti thluak an nei. Zeicah tiah cun minung cu Pathian nih a rak kan ser ah hin amah he aa hawikomh lawngah a hna ngam ding in a kan sermi si. Zeicahtiah cun ka nolh ṭhan lai. Pathian nih minung hi a ser tikah saram le Pathian hi hawikomh khawh si lo. Pathian le minung cu aa hawikom ding in a kan ser le cu hawikomhnak le amah he umnak a um lo ahcun hnangamnak um kho lo. Kan hna ngam hmanh ah hruh hna ngam si. Kan hna va ngam sual zong le hruh hna ngam si. Pathian he a chunglei taktak hi minung hi communist pan hi an thi lai taktak ahcun Pathian a um lo ti a zum bakmi hi an thih lai taktak ahcun hlam mi an nei vial. Zeicahtiah cun minung hi ser kan si lio rengreng ah hin amah Pathian a hlam khotu, amah Pathian he komhnak a zungzal a ngaimi thlarau kha Bawipa nih a chungah nunnak a rak chiah a si. Cucaah cun minung nih hin a ṭihnak a hramthawknak cu Bawipa he i ṭhennak, Bawipa he i komh khawh lonak si. Khrihfa hmanh hi aw thla na cam lonak a sau deuh ahcun na lung aa nuam bal lai lo cu. Zumtu hna zei ruah thla kan i nuamh khawh lo, thla kan cam lo ah, zei ruah thla biakinn ah kan kal lo a sau deuh le kan i nuamh khawh lo. Zei ruah thla biakinn kan kal lo i Pathian thangṭhat khawh a si lo tikah kan nun hi a hul chin lengmang i kan taksa tiang nuamh lonak tiang dam lonak tiang a chuah tiah cun Bawipa he aa kom ding aa hawikom ding le cu Bawipa he i komnak thawng hnangamnak lawng nih cun kan thinlung hi hna a ngamter ti kha a langhter. Phundang in chim cun thil dang a sa ṭhu kho lo. Hriamnam kan neihmi nih a sa ṭhu kho lo. Ralkap kan neihmi nih a sa ṭhu kho lo. Chawlva nih a sa ṭhu kho lo. Inn ṭha kan neihmi nih a sa ṭhu kho lo. Pathian he amah he bak kan i komh lawngah hnangamnak neih khawh a si ti kha hika hmun ah kan hmuhmi si. Cucaah cun Kain zong nih Bawipa he i ṭhen cu a ṭih taktak si. Hi ramcar lei ah vahvaihnak ram i va vah i amah lawng va vah ding kha Kain nih a rak ṭih tuk hringhran. Cucu ṭihnak Baibal ah a hramthawknak a umtuning kan hmuhmi a pahnihnak ah ṭihnak nih Pathian rian hmanh kha a kan ngolter. Pathian nih rian a fialmi hna cu Adam le Eve cu dum cawk a si. Cu dum ah cun a fialmi hna rian ṭuan ding i an um i amah Pathian an ṭih tung i amah Pathian hmuan duh ṭung lo ahcun an rian kha ṭuan awk um ti lo. Si lo mei? Cucaah cun annih zong kha hau dum lengah chuah an si. Cu nak cun Pathian pehtlaih zong hi an ngamh ti lo i an nun hi phurung in a khat. Bawipa nih kha sinak kha an ton tikah kha bantuk sinak kha an ton tikah harnak an ton tikah Bawipa kha an hlam ṭhan tawn lengmang. Rul nih a tukforh hna lio i thei kan ei hi cu ei hlah u nan ei ahcun amah Pathian bantuk nan si lai a rak ti lio ah khan cun zei paoh kan ti kho rua lai zei paoh kan hngal ve lai le amah Pathian bantuk kan si lai le kan ning a ṭi rua lai lo an ti le a si ti lo atu cu Bawipa rian zong a ṭuan ngam ding ah an i ruat ti lo. Cucaah cun Biakam Hlun ah minung paohpaoh Pathian nih a aumi minung paohpaoh kha zoh hna u law Pathian nih a auh tik hna ah ṭihnak nan khat viar aho paoh an si. Eh ka thi ko lai te Pathian nih a ka ton. Elo belo si ai. Pathian he i ton cu an ṭih tuk minung nih khan. An ṭih hmanh ah hin dawtnak ṭih si lo cakei ṭih an ṭih. Thihnak an rel Pathian he hmuh kha. Le cucu minung umtuning Pathian he a rak i ṭhen ning si. Cucaah cun nihin ni ah Bawipa he i ton hi amah he aa ṭhen cangmi thlarau in aa ṭhen cangmi hna caah cun zeidah a si tiah cun ngamh lo awk a si. Ṭih awk zong a rak si reng ko. Sihmanhsehlaw fa sinak a neimi hna caah tlanhnak ni a hung phak tikah Bawipa he i ton kha a sunlawinak kha kan theih ṭhan lai nak ding kong kha biakam thar a si. Pathian nih biakam Bible ah sui hri bantuk a rak i van i khamhnak kong hi Bible popo an khoika Bible po an khamhnak kong hi hmuh khawh viar a si. Pathian a mi hna philh lonak, Pathian nih khamhnak sui hi Pathian Bible cathiang hmang in a rak hmang pengnak kong hi a si ti kha a thar in theih ṭhan kan duh. Cucaah cun sualnak aa thawknak cu Eden dum in a si i cu sualnak nih cun ṭihnak a kan phakter i phuhrungnak a kan phakter i Bawipa he i pawlkomh lonak cucaah amah he i pawlkomh lo cang ahcun a rian zong ṭuan khawh lonak a chuak. Mi tampi nih Pathian he i pawlkomh loin a rian ṭuan i tim le mualphonak si. Bawipa he i pawlkomh loin a rian zong ṭuan khawh reng si lo. Amah he i pawlkomh loin a rian ṭuan i timh cu nih a chuak tuk. A si kho bak lomi thil a si. Ka cawng ve le Bible sian ka hong kai ve le ka ong ve cang le ka ṭuan ve lai ti nga lo Pathian rian ahcun amah Pathian he aa pawlkomh mi lawnglawng ṭuan khawh a si. Mi cheu nih sermon ṭha ṭha ni tim le sermon hna hi Pathian he kan i pawlkomh i a chuakmi sermon si lomi cu kan chim ah hin dawh kan hak le a ṭha kho ti lo cu. Kheset chuahmi khe lo le mi ca zong hmual ngei kho lo. Kanmah zong nih kan chim tik khan kan i lunghmuih kho ti lo. A ruang cu Pathian he pawlkomhnak a chuakmi thil lawng kha thil ṭha si. Cucaah cun Bawi Jesuh a nun kha zoh hmanh u, Bawipa he aa pawlkomh peng. Thawngṭha chim khawh paoh in amah lawng hmun dang ah kal le Pathian he aa pawlkomh. Moses zong a mi hna sinah bia chim sihmanhsehlaw a tam bik a caan kha Pathian he aa chawn i ni 40 te hna Bawipa he aa pawlkomh i kha Bawipa he ni pawlkomhnak i a chuakmi bia kha mipi hna sinah a chim i mipi hna sinah a tuah i cucu a nunnak si. Le cucaah cun ni ni ah ṭihnak in kan luat khawhnak hnga ding caah khan amah he i pawlkomh kha a haumi si. Sihmanhsehlaw minung nih i pawlkomhnak kha Pathian he i pehtlaihnak kha kan tuah kho maw? Kan ṭhatnak na tuah kho maw? Kan sathahmi na tuah kho maw? A tuah kho lo. Cucaah cun amah he i pawlkomhnak ding ahcun amah terms, amah nih a chiahmi a bia ning lawng in i pawlkomh khawhnak kha a chuakmi a si. Le cucu Pathian bia he kan i pawl Pathian he kan i pawlkomh khawh lo caah khan a rian zong kan ṭuan kho lo. Jonah van tuak hmanh u ṭihnak in a khah caah Pathian rian a ṭuan kho lo. Zei ruang dah ṭih? Jonah a ngan pakhat a hme pakhat in pathum tiang Jonah Pathian nih aunak kan hmuh. Pathian nih Jonah kha au le va kal Nineveh khua khi an sualnak hi a cerhnak a cerh cang va chimnak ka hrawh lai tiah va chim a ti. Jonah sihmanhsehlaw tiah hme pathum dah cun sihmanhsehlaw Jonah nih cun Nineveh lei kal loin khin a dang lei liam ah Tarsus lei kal ah tin riah. Zei ruang thlah ṭih Nineveh khuami cu an sual tuk. An sual ning cu mi an hrem ning zong hi hitin a si an ti Bible thiam pawl nih an kan chim ning ah. Zeitluk tiang thla mi an hrem te cun minung hi kan ngakchiat lio i kan rak theih huaha lo dawtnak saram dawtnak zong kan theih lo dang te te hna utlak te hna meithal hna kan kah hna an phaw hna kan hawk hna kan ngakchiat lio kan rak si tak cu minung dawh cutin an rak tuah hna cu an vun bak hin dawh an ral a simi an tlaihmi hna hi an vun hna an hawh hna le an nung bu bak in vun hawh hna an hmang an ti cu cun a cheukhat ahcun thing thing tan hi tia tia hi thong an sak le nitlannak bak ah a cung chin um bak lo cu bak ah cun a thla thla nan mi hren hna an hmang ti si ni a linh le za chun nitlak ni zan hong chuah i a kih si le zan khuadei kihnak bak ah cuti bak cun an tlaihmi chiah hna an hmang cucu Jonah nih khan cu hna khuai thawng ṭha va chim ding cu a ṭih lo kha ṭha lo a chap chap ah khatlei ah um rihmi cu cu Nineveh khuami pawl cu Judah mi pawl a hremtu an si ve ai. A huat hna dang khat, a ṭih hna dang khat. Cucaah cun thawngṭha Bawipa nih va chim a timi kha a chim kho lo. Ṭihnak na khat. Le phundang in chim si ahcun Pathian rian zong ah hin vawlei kan ṭihnak ruangah kan pawngkap thilmi kan ṭih ruangah kal lo khawh a si. Le sihmanhsehlaw van tuak hmanh u Pathian a daw taktakmi hna missionary pawl rili ral an ral kan ram ah thawngṭha an hung chim ko cu. Ṭihnak hi Pathian rian kan ṭuan khawh nakhnga lo a kan khamtu thil tampi lakah biapi ngaimi thil pakhat aa telmi a si. Van tuak hmanh u zawn ah zong a kal ngam lo cu. Nangmah zong na thinlung ah zei bantuk te dah Pathian nih bia an chimh ko lai cu. Sayapa asilole pakhat khi ma zumtu pakhat ma va kal law hitin bia va chim te na thinlung bia an ruah ko lai nan na chim ngam maw? Cu pa nih cun aan vua taktak hnga maw? Nineveh miphun bantuk in mihrem hmang zong a si lem lai lo cu cu bu ahcun to kanmah le kanmah hi kan i ṭih le Bawipa nih a sinah bia va chim timi zong kan chim ngam lo cu kan ṭih cu. Ṭihnak kha kanmah lang kanmah a cawng piah chiat bantukin Lai holh in phundang kan si. Lai holh in a cawng piahchiat kha zei kan ti hnga? Ṭihnak kha a cawng piahchiat ah tuah riangmang ka ṭih tuk ṭih an nung tuk hei ti ruang i chim lonak ah Pathian a kan onh lo. Jonah nih zeitluk hmanh ṭih selaw a ṭihnak kha biapi a chia lo Pathian nih. Zeicahtiah cun Pathian nih rian a kan fial tikah hin kan kalnak ding zong a theih i kan va chim dingmi pa zong kha a theih i kan tuah dingmi rian zong kha a theih caah amah nih ṭau na lakmi thil a si caah zei paoh kha kan ṭih dingah kan chia lo. Cucun Pathian nih rian aan fial ahcun ṭihnak na kha a ngah lo kha kha a phung a si lo. Pathian nih rian aan fialmi kha na ṭihnak ruang na nohso ahcun nangmah cungah Jonah bantukin dan a tlung lai. Ngapi pa chungah ni thum le zan thum thong a thlak Pathian nih. Kan hnung zarh kan chim cang kha. Biakam thar ah kan hmuh fawnmi pakhat ṭihnak ruangah thil pakhat a tlolh dengmangmi lamkaltu ngan pakua Paul hrintharnak kan hmuh. Paul cu Damascus hauka ah Pathian nih zumtu hna hrem ding na kal lio ah ceunak na kah le aw a theih le va kal law khi ka hmun ah khin Ananias timi pa um lai le cu nih cun thla an cawp lai le na tuah ding an chimh lai ti. Ananias kha Paul nih a kawl lo. Pathian tu nih bia rak chimh ve. Saul timi pa kha ka rian ṭuan tu ding ka thim ko le a hong cang Damascus va kal la cuka cun um lai le thla va camh a ti. Bawipa ziah Saul cu Khrihfa pawl a hremtu hna tiah thawngthang ngaimi kha si lo maw? Judah pawl nih hmangin ralbawi pawl sinah cozah bawi sinah permission a lak cang le Khrihfa hna hremnak le thahnak le tlaihnak nawl neimi pa kha si lo maw? Ka va kal ahcun a ka that lai lo maw ti. A ka tlai ve lai lo maw ti. A si lo, va kal ko ti. Ananias na ṭih ngai cu tlangbawi si nain zeicah cun Saul cu a min thang tukmi si cu. Sihmanhsehlaw Ananias nih cun Saul sinah cun Paul sinah cun a va kal i thla a va camh i a mit nga phaw bantuk in mi khua a hmu ti lomi kha a mit a ceu i damnak a hmu i lamkaltu hna lakah biakam thar ah kan hmuhmi lakah Paul cu minthang taktak million ngan taktak pa rak si. Zeithla ka chim duh Ananias nih khan a ṭihnak kha hmai chia seh law Pathian bia kha tlolh seh law zeidah a chuak hnga? Amah cung hmanh ah dantat mak tlung men lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan fialmi rian hi kan ṭuan khawh nakhnga thil hi amah he a lam a timh cang ti kha theih haumi a si. Nin nih ah mi tampi cu Pathian nih bia a kan ruah kan ti nain a kan ruahmi kan chim ngam lo le a dih hnu lawng kan chim. Coronavirus hrawnghrang prophet kan tam ngai cu a hmaan mi si cu. A hong chuak hlan ah kan chim bak na lo le a hong chuak bak in prophet an hong tam le an chim an chim le a dih lei sang ah a hlan an chim ngam lo cu a chuah hnu lawng an chim ngam cu a dongh lei ah cutin kha ti ne ti le Laimi hi miral chia cem poi kan si ko hi ka ti. Atu zong na hawinu na hawipa khe Pathian nih hi tin va chim a ka ti timi khi ṭha ten kan va chim duh lo. A ceih in a leng kan i ceih le mi thangchiat kan lo cang cu. Pathian an nih chung um tu ning ka hmaan lo bia va chim hna ka ti le ti le kan hawitu kan ruah le ka kan hawipa sinin bia an theih tik cun thangchiat si cang le a thin a tuk cang. A let si cang. Pathian nih bia an chim ahcun a thinlung khan rian a ṭuan cang le na chim lai le na chim khan rian a ngaih le ngaih lo mah rian. Cucaah cun ṭihnak na khat ding kan si lo. Bawipa nih a kan fial ahcun kha ṭihnak kha zumtu caah a hmaipi si ding si lo. Sinche kan i peknak ding si lo. Sinche timi cu biasolh phelhnak caah ṭihnak kan hman ding si lo. Ka ṭih tuk le ka chim ngam lo kan ti kha Bawipa nih duhmi si lo. Bawipa nih aan fial ahcun na chim ding, na tuah ding si. Ti kha hika thazaang pek zong ka duhmi si. A pathumnak ah van chim ka duhmi cu Khrih nih cun sualnak le thihnak sualnak le sualnak a chuakmi thihnak sualnak le sualnak a chuakmi ṭemṭawnnak vialte sual sinak sal in khan a kan luatter cang tiah Rom a ngan pariat a hme pahnih a chim. Bawi Jesuh vailam a thihnak nih khan thihnak le sual sal sinak chung khan a kan luatter cang. Ni ah Pathian a neih ngam lomi kha Pathian a neih ngammi le Pathian he aa hawikom khomi kan si khawh nakhnga ding caah thihnak in khan a kan nunter cang i a van peh thluahmah i kanmah chung lila hmanh ah khan Jesuh Khrih a cohlangtu cu zeithla si kan chungah Pathian hmanh kha ka pa tiah auh ngamnak thlarau kha a kan pek ti si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu nih cun tehte khan mi zeidah a si? Vawlei kan um chungah hin dawh Bawipa nih Ka pa ti ngamnak ding letmat kha a kan pek le thlarau kha kan chiah le zeitiman in vawlei nih a tei kho lomi Bawipa nih khumpi chiah ka sam sam fa kha hmanh vawlei ah a tla kho lo ti kha amah nih amah khan a kan peknak thlarau si cu. Cucu thlarau in khamhmi kan sinak kong kha a chim. Cucaah cun Korin kuat nih a ngan panga hme lei khat a chimmi cu cu thawngṭha cu Paul nih kannih kan chim lengmangmi si ti. Luatnak kha kan chim ti. Ṭihnak in luatnak, sualnak in luatnak, mi ngaihthiam lonak in luatnak, luatnak phun zakip kha cu luatnak thawngṭha cu kan chim a ti. Le cucaah cun nihin ni ah kan dihlak tein ṭihnak a neimi paohpaoh nih khan kan theih dingmi luatnak thar kha nihin ni ah a thar in langhter ka duhmi si a palinak ah. Cucu zei thla si tiah cun Matthai a ngan pahra me 28 ah Pathian nih a fale hna caah ṭih awk pakhat lawng a kan cawnpiak. Zeidah kan ṭih awk si timi kha pakhat lawng a kan cawnpiak. Cucaah cun khaka Matthai chungah chimmi cu pum kha a that khomi minung kha va ṭih hlah u ti, a hrem khomi minung kha va ṭih hlah u ti. Thlarau he pum he a that khotu Pathian tu kha ṭihzah deuh u ti. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nin ya thil dang vialte kan ṭih hna le kan nih amah Pathian tu kan ṭih lo cu. Khati khan a si awk si lo. Amah Pathian tu kha ṭihzah u law, amah nawl tu kha ngai u law, mi a that khotu minung sinah seh, zawtnak seh, thil dang vialte ṭih hna hlah u ti. Kannih cu a lettalam in Pathian tu kha kan ṭihzah lo le thil dang vialte ṭih kha kan i hlep. Phundang kan chim si ahcun Pathian kha ṭihzah law, a nawl kha zul law, amah he pawlkomnak nei law, amah he pehtlaihnak nei law, thil dang vialte kha ṭih awk an um lonak kong kha Pathian a kan cawnpiakmi si. Cucu a chimmi si Filipi a ngan pahnih pali a hme paruk zong a chim. Cucaah cun zeica kong hmanh ah nan lungre thei hlah u ti, zeizong kip ca thlacam fawn u ti. Zeizong kip kha kan ṭi le thlacamnak ding Bawipa a simi tu kha, bochan awk a simi tu kha, ngamh ding a simi tu kha, ka pa ti au ding tu kha kan au ngam lo. Cucu a poi ngaingaimi a si. Nihin ni ah hin kei cu mihrin thar ka si timi nih zan in ningṭih kan hmang tuk a hmaan lo ka ti kan chung i ummi kha Pathian thlarau kan co taktak maw ti ruah a ngai hau. Zeicahtiah kan chim hna hmanh lai Peter te pawl kha an hrin thar lan tuah hna hmanh u. Thlarau an neih hlan kang kha Bawi Jesuh an tlaih lai zan kha van tuak hmanh u. Peter kha ṭihnak na khat ko lo maw? Ah, Peter cu a ral ṭha tuk le kha an tlaih lio khan Gethsemane dum ah khan aw an van dum ciammam hna le Bawi Jesuh thla cam le zam a hmang lo amah umnak te khan a dir an hon neih le Judah Iscariot nih a hnamh le hihi kan hnamhmi hi nan duhmi nan tlaih duhmi si te lai ti Jesuh timi cu si lai ti le a van hnamh le Rom an van naih ciam ralkap an van naih le an van naih bak ah khan Pathian thlarau a ṭhawnnak nih a thluk ko hna. Thluk. Kha an tlaih ah khan zan ah khan zultu vialte an zaam dih tiah Baibal nih a chim. Le cu hna lakar ah pakhat le bang cu a angki zong poih rian an zaam taklawng bang a tli. Hlan lio cun puan fual na le an puan fual pi aa zut ahcun taklawng bak na tli ti si. An chimmi hi mak si dawh si. Le zei ruang thla si an zaam viar an ṭih viar. Sihmanhsehlaw Pentecost ni a phak tikah khan Thlarau Thianghlim an co hnu ah khan van zoh hna minung. Pentecost ni cun a ngan pahnih ah khan lei bantuk na simi van nih lei bantuk a simi mei alh kha a hong le a hong ra le van in khan an umnak khan ah khan an hmur kha tong cio hna le ti Pathian thlarau nan khat ti an lei kha Pathian a ṭhing na le holh theih lo nan holh ti kha ni bak khan phungchim Peter aa domh colh aa domh colh le zan Bawi Jesuh an tlei zan i an zam viarmi tlawmpal le zan ar voikhat a khuan lai voi thum a hlawtu pa Peter kha kha ni ah cun phung a chim kha nan thahmi kha zoh Messiah a si cu ti hna Kha Biakam Hlun ten prophet Isaiah le prophet Popo nih a kan chimmi hi thawngṭha vialte hi a tlinnak kha Bawi Jesuh si, David hrin si. Cucu dawh kanmah Judah mi nan thahmi kha si cu. Nihin ni ah zu kan ri lo cucu nan thah le sihmanhsehlaw a nung ṭhan thihnak a tho le atu ah thlarau kan co zu kan ri lo. Zingka na zi pakua lawng si zu din caan si lo. Cu thlarau cun kan khah caah tu hin holh phundang kan holhnak si, holh thei lo kan holhnak si. Cucaah cun Peter te pawl a zultu dang pawl vialte nunnak ah khan lamkaltu a ngan pali ah khan thawngṭha an chim ruangah thong an thlak hna le fung in an tuk hna khan Bawipa caah fung tukmi kha an i uang tuk cu. An i nuam tuk, an i lungmuih kho tuk, an i uang ti nak an i lungmuih kho tuk. An ṭih maw? Ṭih nai sala ralṭhatnak an khat. Thonginn zong an kal ko. Thonginn a hlan sal thonginn ṭemṭawnnak vialte cikcin vialte a cat viar. Khakha Bible ah ummi si tuanbia sawsawh si lo, danda yi si lo. Pathian bia bak ah aa ṭialmi an si. Zeitluk ka chim duh tiah cun Pathian nih Pathian bia nih a kan cawnpiakmi ah hin ṭih ding timi cu pakhat lawng um i kan ṭihzah kan upat ding cu Pathian lawnglawng a si ti. Cucu hika hmun ah Mark nih a chimmi a si. Le vawlei le vawlei hruaitu le vawlei cungah ummi ṭhawnnak vialte zong hi ṭih lo ding Pathian bia nih a kan cawnpiak hrimhrim. Pathian nih a kan cawnpiak. Le James a ngan pali a hme pasarih ahcun khuachia kha dawn u law a zaam ko lai ti. Khuachia kha dawn u law a zaam ko lai ti. Pathian nih a uk lomi vawlei, Pathian nih a sermi vawlei si le chikkhat cu Satan a hlang hei te ko si. Mi cheu nih cun vawlei cung vei Pathian si lo Satan na uk rua ti hmun an ruat cu. Satan nih a uk rua ti an ruah. Pathian ta si le Satan nih chikkhat ti a hlang. Zeicahtiah minung kha Pathian nih an ka daw taktak ma daw taktak lo, an ka kawl taktak ma kawl taktak lo ti theih duh caah si. Satan kha vawlei umnak nawl a pek caah, khuin a piu ri caah, nangmah ta si ti zong si lo, Satan nih khan Bawi Jesuh a tukforhnak khan ka ta si kaan pek lai hi sunparnak vialte ti. Asinain a ngai ti ten Satan ta rak si lo, Pathian ta si. Le cucu vawlei ah Vawleicung thil sining vialte hi a control khotu khuachia si rua tiah kan ruah lio in Pathian nih a kan timi cu a bian. Khuachia kha do law James a ngan pali a mel pasarih ahcun a zaam ko lai ti. Cun a chim ṭhanmi cu vawleicung bawi zong kha an in tlaih hna lai in keimah min ruangah thong an in chuahpi hna lai, biaceihnak zongah an in chuahpi hna lai, nan thin phang hlah u ti fawn. Phundang chim cu ṭih hna hlah u. Bawi le upa kha ṭihzah hna u ti cu chim e, zahnak kong cu chim, upatnak a chim sin man kha pawl kha mai khan nan thin phang hlah u, khi hrimhrim ah khi caan hrim ah zeitak ka chim lai ti zong kha nan thin phang hlah u. A caan a zat tikah bia nan ka ka chiah lai ti. Le kei cu zung ah cun ka kai bal lo i ka chim cang kha. Hika LCC ah rianṭuan ding in ka rat i visa a voi hnihnak ka luhnak kong kaan chimh cang hna. Le ni cu online si caah midang tampi nih an theih bal lomi thil a si lai caah mu. A voi khatnak ka rat ah khan van tuak u law US a voi khatnak a rami paoh hi thlaruk chung um khawh si lo. A tam bik cu thla hnih hrawng an kir viar lai. A fim deuh paoh cu. Keimah lawnglawng thla hra ummi ka si. Thla hra ka um. Kan visa tattan kan tu le thla hra ka um. A voi hnihnak visa ka lu ah khan ka ka hrengnak a si ti bak ka theih. Ka hreng khomi ka zat tuk le zei bia ka chim lai ti zong ka thei lo. Le a ka ti ahcun Khrihfabu nih a herh an ti le vei ka va um le si ko ka ti lai ka ti. Cu zong ahcun a pit fawn cu Khrihfabu zei kha si. An ka hal deuh ahcun kha rianṭuannak kha a fawi lo. A hnok chin lengmang ding si. Le nu nu kha kha nih a ka haltu nu kha a mak ngaingai. Ka va kal le US ah na kal bal ti a ka ti. Kal bal. Thlazit na um. Thlahra. Thlazit um ding na kal. Visa visa zei na ngah thlaruk. Zia saupi na um ne, thlahra na um ne. A chim ding ka thei ti lo. Kha bak kha ka phihnak ding ti ka thei. Le a chim ding ka thei lo caah khan van tuak hmanh lo ka hrokro zong ka ṭawn lo. Oh, that was exceptional ka ti. Kha cu chuinchiat a si. Ruah lo pi thil a si ka ti. Cu ruah lo pi thil a si ka timi cu ani nih khan lam a van zat ṭhat. Oh, na hawikom ma tampi na hmuh ṭhan lai na vak na caam ṭha lang ti le aw ka ti visa na ngah thaizing rak hlam ka ti. Khuaruah dawh si cu. Biachim ding kha hrokhrawl ṭawn awk le ṭawn awk ka nei lo cu ka caam ko cu rengah a luan ko cu. Amah tu nih khan lam a ka sialpiak lila le a voi hnihnak ka rat khawhnak ka si. Pathian nih lam a konhmi kal khawhnak dingah a si ahcun a lam bia neih ko. Keimah cu ka ṭih, ka zenh, ka parung, ka sung lai, ka van tuak vial ah ka mualpho. A phunphun ka tuak zeitin na Khrihfabu ka tlawn khawh ti hna lo ka um lai. A phunphun ka tuak lak kar ah khan Bawi hmaika biachim ding zong Bawipa nih a kan pek i Bawipa nih lam a sial kan chimmi kha sermon ṭha ṭha si lo zong Bawipa nih thil pakhat a ruah ahcun a ṭhat lei men ahcun innka a on ahcun ahohmanh i khar khawh a si lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zei ruah kan ṭih tawn tiah cun ah cuti cun va si seh law khati khan va si seh law zeitin dah ka chim lai aw kan ti le a donghnak kan ṭih le kan ralchia cu kan ralchiami muihmai kha Satan a hmuh tikah a kan lungrum cu a kan lungrum. Satan nih zumtu thinlung a thei thlu lo cu a thei thlu lo natein kan muihmai na kan lungrum le tukforhnak kha ṭihnak kha phunphun a van phorh cang cu kan tuanbia cu theih cu a van hlai tikah phurungnak na kan tuah tikah chim awk thei lo na kan tuah na dawh kan mai ṭihnak kan khat le Bawipa lei hmanh kan neih ngam lo cu. Nihin ni ah hin Bawipa nih cuticun um hna seh ti a kan duhmi kan si lo. Naa ruah lopi thil a chuak tik zongah chim awk bia hi aan pe khotu Pathian a si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Na cu ṭinpi si hmuh na nei lomi damlonak na ton sual zongah na damlonak kha thil ṭha tuah khotu Pathian a si. Ka dam lo lio ah khan ka ruah ngaimi cu thil tampi um. Micheu nih thi lai thi hi a ṭih tuk rua lai tiah nan ka ruah lai tiah ka ruah. Nan kha khan ka thi le thi lo zong ka ruat bal lo keimah le keimah kaa thei lo colh lo mu. Ka rak chimmi cu Washington masi kha si ka usiang nih khan phone a ka chawnh le zeitin nan dam maw dam lo ti khan a ka si le kan i hal le nan nih virus hna cu um maw nan dam lo pah maw ti le ah kan member zong a dam lo min um pah e ka ti le ka hong zaw ka hong zaw le zeitin na dam maw ah ka dam rua lo e tu hi zeitin dak ka um e ka ti le ni hnu ah ka timi cu usiang coronavirus na kan thi bal lai lo cu bawipa nih a rem ti lo a vai a khuakhan si lo ahcun a coronavirus rengreng kan thi lai lo ka ti le minung sinak in ka mual a pho ngai ko e. A sinak in tein thihnak ah khan thihnak le zawtnak kha ka ṭih tuk ti awk ka thei lo. Ruah lo pi a sizung ka phan minung sinak in ka lung a dong minung sinak in ve nan ṭihnak timi hi ka nei lo. Zeicahtiah Pathian nih a caan a phak lo ahcun zeihmanh kha a donghter lo ti ka theih tuk. Cucaah na nunnak kha Bawipa kut chung a um i zawtnak na kal lio zong thil ṭha a chuahter khotu Pathian a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu ah coronavirus kan ṭih ngai nain kan bu chungah van tuak hmanh kum dang hnak in kan caw cem hi aw. Thil ṭhalo pi a chuak le kan Khrihfabu nih kum dang ah inn pali hrawng kan cawk tam ngai kan ti tukum cu inn riat inn kua tlawmpal atu ning ti a si inn kua inn hra kan cawk lai hi. Zeicahtiah cun phaisa thlen zei kan ti lai phaisa cawinak rate a niam deuh cah inn kan cawk khawh hi. Hi zong hi thlacam ṭhan hau. Si lo mei? Kan cham khawh nakhnga thlacam hau. Motor hna thar thar a cheu nih cun an lak hi. Zei ruangah phaisa cawinak ah caan ṭha rak si ve ko cu. Amah balte Bawipa nih lam kan hruai selaw hi bantuk caan ṭha lak in thil kan tuahmi hi a cham khawhnak nawl zong thazaang kan pe ṭhan seh ti ka thlacamnak si pinah amah Pathian ah khan i ap lawlaw ding si. Zeicahtiah cun thil chia bik kan tonmi kan cah thil ṭha si kho. Caan ṭha a si kho. Israel mi hna Egypt ram in an chuah lio ah rili sen kha a voikhatnak challenge a si. Rili sen tan ding kha. An hnu in Egypt ralkap pawl nih an hun dawi hna. An hmuh hna tikah anmah he an i hlat ti lo tikah an hmai kalnak ding lam zeihmanh um ti lo rili sen pi si tikah an khuaruah har tuk cang. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u nan thinphang hlah u ti Bawipa a titu Bawipa nih khan Israel kha a chimhmi cu hi bantuk te hi si hi Bible bantuk si Israel nangmah cu na thinphang hlah kaan huhphenh lai nangmah cu na min in keimah nih kaan auhmi na si tithuk na tan tikah na sinah ka um lai ti tithuk pi kha leiro bak nan tan Mei ah mei al na tan tikah an kangh kho lai lo ti. Pathian nih kha kaa chung khan umpi hna le anmah le kha ti an tan lio khan anmah le a dawitu hna lakkar ah khan mei bantuk nih dawh a dang hna cu Pathian nih a herh ning rian a ṭuan. A khuaruahhar thil ti khawh ṭawnnak in mi kha a thleidan hna. Cucaah cun harnak kan ton zongah khan Bawipa nih kan caah thil chia bik ah a chuahter lo thil ṭha tampi hmuh khawh a si khi ka chung khin. Cucaah cun vawlei cung hin vawlei cungah hin kan nunnak hin ṭihnak in kan khah ding si lo. I ralrin cu a phung a si. Asinain ṭihnak ruangah Israel bantukin mi cheukhat bantukin ṭihnak thinlung ruangah Egypt kir duhnak, nunṭhing i kal duhnak, vawleicung thil kip dawi duhnak thinlung kha kan neih awk a si lo. Bawipa tu kha kan i bochan awk si. Kan ṭih awk kha a pakhatnak ah Pathian lawng a si. Khuachia kha Pathian nih ṭih hlah u kan ti, dawi u law zaam ko lai ti. A pathumnak ah vawlei kha bawi pawl kha zung hmai an chuahpi hna ṭih hna hlah u, chim awk bia zong kan pek hna lai ti. Pum lawng a that kho i thlarau a that kho lomi kha va ṭih hna hlah u. Pum zong a that kho i thlarau zong mel he mei ah a puh khotu Pathian lawng kha ṭih u ti. Cucaah cun Paul nih Korin kuat nih a ngan panga a hme hlei khat ah khan hi thawngṭha hi cucaah cun kan chim e timi kha si. Pathian ṭih kha zeidah a si ti kha kan hngalh i Pathian ṭih cu Thil dang vialte ṭihnak in luatnak a si ti kha kan hngalh ti kha pakhat Paul nih a chim duhmi si lai ti ka zumh. Pathian a ṭih caah Pathian aa bochan caah vawlei ṭihnak a nei lo. Tilet zong a tan ngam. Tlaihkhihnak zong tampi ing, hremnak zong tampi in um a ing. Sihmanhsehlaw cu Pathian ṭih a ṭhatnak kha a hmuh caah zeitik poah ah khoika hmun poah ah Paul ralchiat um lo. Thawngṭha kha ralṭha in a phuang zungzal. Nihin ni an cucaah cun kan nunnak ah ṭihnak a neimi kan si ahcun hi Baibal cacang te hi kan umnak ah kan kalnak poah ah kan thinlung in ruat zungzal hna usih. Israel, nangmah aan sertu Bawipa nih hitihin a ti: Na thinphang hlah, kaan huhphenh lai. Nangmah cu na min in kaan auh, keimah ta na si. Tithuk na tan tikah Na sinah ka um lai, harnak na inmi nih aan tei lai lo. Mei alh na tan tikah aan kangh fawn lai lo. Harnak na inmi nih aan hliam lai lo ti kha Pathian bia a si. Nifatin te cucu thazaang i la usih law, kan pawngkap ah ṭih awk ral tampi hmanh seh thinphannak um hmanh sehlaw, Bawipa nih a kan umpi ko ti kha thei hna usih. Timote hi phundang in van chim si ahcun a pum sining ah Paul nih ca a kuat tikah hin Pathian nih thazaang a pekmi cu mu Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia a kan ser lo ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu kha khan a kan khahter a ti. Timote hi a chen in an van zoh hmuh thiam ahcun Paul cu mi ralṭha taktak a si saya pa cu thong zong a tla ngammi si biaceih zung zong voi tampi an chuah ngam i holh awk thei lo an tuah khawh hna. Pathian nih tampi harnak zong a inter. Timote hi pumsa sinak in Timote chungah a ṭialmi ah khan voikhat lebang cu ca kuat le na paw a fah peng caah khan khua caan ah cun ti lawng si loin wine zong kha ding ve ko ti si lo mei phundang chim sen pawfah neimi si le hlan lio ah a tam bik kan theihmi cu pawfah neimi cu hreu deuh in kan um taksa derthawm deuh in an um An taksa a derthawm ca khua caan an thinlung zong a derthawm tawn. Hi cu ka tong kho hnga maw? Tilian va tong sual ning law, hrem va tong kho ning sual ning law, ka khan kho hnga maw ti ṭihnak um kho men. Pumsan derthawm deuh a si tikah mi ngan pipi sinah thazaang neimi tampi sinah thawngṭha va chim tikah ṭihnak nei kho men. Cucu Paul nih a thawh le ṭih hlah ti. Pathian nih a kan pekmi thlarau cu ṭihnak thlarau a si lo ti, ṭhawnnak na khatmi si ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Paul nih Timote tha pekmi si. Nihin ni ah hawidawt unau hna, Timote bantukin nangmah ah condition pakhat um. Na si a fak men lai. Sifahnak, chawleva, hawi bantuk na neih lo caah na ralchia men lai. Cun Timote bantukin na pum a ngandam lo caah na ralchia men lai. Cun na thazaang in hawi na bangh lo ruangah na thachia men lai. Cun Timote bantukin mino deuh na si ruangah ralchiatnak in na um men lai. Mi ṭihzah deuh le Pathian dah midang ṭihzah deuh na um men lai. Aan fialmi na ṭuan nakhnga lo biasolh pelh chim awk a ra men lai. Zei bantuk theng kha nang na ralchiatnak si ka thei lo. Chawleva na neih lo kha Pathian rian na ṭuan khawh nakhnga lo a cawngpiah chiat a si men lai. Na ngan a dam lomi zong si men lai. Silole hawi bantukin chimthiam khawhnak na neih lomi zong kha si men lai. Sihmanhsehlaw Timote kha Paul nih timi cu Pathian nih a kan pekmi thlarau cu ṭihnak a si lo ti, ṭhawnnak a si ti. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. A chim na thiam lo zongah na thinphang hlah. Bawipa nih an umpi ahcun Jonah kha a chim a chim a thiam tuk ruangah Nineveh khuami kha an lung an i thleng ti hlah u. A hmaanmi si lo. Si ko lo mei? Jonah phungchim a thiam tuk ruangah ma Nineveh mi na thleng. A si lo, a sar man a tawite. Nan lung i thleng u. Pathian nih dan a tat lai hi ti le cu vial cu aupi mi si kha kha. Tampi a si lo, sermon ṭha ṭha. Nihin evangelist pawl cu an thiam tuk. An thiammi kha a ṭha zong si Bawipa nih a pekmi hna si phungchim thiamnak zong hi Bawipa pekmi si an chim thiam ruangah mi nih thlen ti zongah ti khawh awk in khin an thiam. Sihmanhsehlaw Jonah te hna cu a chim an thiam lo nain aw mi nih thleng ko dah aw. Mi nih thlen khawhnak hi a ngaite tiah cun hla fung khat hna si ko hla fung khat i a paih pakhat te zong si kho. Khacer pakhat ruang zong a si kho. Cucaah cun Bawipa nih rian aan fialmi kha na nun chungah na ṭuan khawh nakhnga dawntu kha sifahnak a si sual maw? Sifahnak hi nangmah nih a cawng piah na hmang men lai. Na sifah caah hawi ngai ka dir ngam lo te ningzah phun um hlah. Khakha a hmaan lomi si. Ṭihnak zong kha i solhpet hlah. Pathian nih ralṭhatnak aan pek cang. Pathian nih aan khamh cang. Na min in aan auh cang. Aan thimmi na si cang. A lam ah kal ding le rian ṭuan ding vawlei ah nunnak aan pek rih i Jesuh Khrih a nunnak thap in kha ṭihnak kha hrawh i khamhnak ah aan phakter cang i cu pa nih cun a chimmi cu na min kaan auh. Tithuk na kal tik zongah na cungah harnak a tlung lai lo. Mei alh na tan tik zongah aan hliam kho lai lo ti kha Pathian bia a si caah vawlei ah kan nun chungah zawtnak zong kan tong kho men. Kan lung a dong kho men, sipuai ruangah kan lung a dong kho men, kan pumsa dam lo ruang a si kho men, hawi bantukin chawleva kan neih lo ruang kan lung a der kho men, ni le puan kan neih lo zong kan lung a der kho men, hawi bantukin a chim kan thiam lo zong kan lung a der kho men, kan zenh kho men, purun kan um kho men, khakha Bawipa nih a duh lo. Ralṭha in um u ti kha Bawipa nih a chimmi cucu Timote zong Paul nih thazaang a pekmi si. Ka kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.